Дахар сеца лаьтташ дац, дахар дӀадоьдуш ду. ТӀаккха Ӏуьйре, суьйре йогӀу, уьш вовшийн хийцало. ТӀаккха адамийн кхолламаш луьстуш дӀадоьду хӀара дахар. ТӀаккха оцу дахаре терра кхуьуш литература а ю, Ӏилма а ду. ТӀаккха хӀоранна шен-шен Ӏалашо, шен-шен некъаш а ду дахарехь дуьхьал хӀиттийна. ТӀаккха нохчийн меттан институт ю цхьа-шиъ хьо хьалха йиллина Нохчийн республикехь. ТӀаккха иза Ӏилмана дика кхерч бу иза, Ӏаламат чӀогӀа вайна оьшуш йиллина институт ю. ТӀаккха оцу институтехь тайп-тайпана лаборатореш ю. ТӀаккха, масала, ишкола Ӏаматаш хӀиттош, дешар учебникаш хӀиттош, литература хрестоматиш хӀиттош, иштта белхаш беш лаборатореш ю, Ӏаламат чӀогӀа боккха кхиамца дика болх беш дӀабоьлхуш бу уьш. ТӀаккха кхин лаборатори ю цигахь, историхула йолу географин а, мохк бовзара аьлла лаборатори. Оцу чохь болх беш нисвелла ву со. Оцу чохь беш болу белхаш, тӀаккха музееведени ю оцу чохь, музейш толлу оха, музейш кхолла а хуьлу. Иштта оцу института чохь кхоьллина нохчийн йозан музей аьлла музей ю. ТӀаккха оха иштта топоними а хӀоттайо, нохчийн ширъелла цӀераш лохуш, уьш гулъеш, дӀаязъеш, уьш Ӏилманца толлуш, ономастика олуш Ӏилман дакъа ду, тӀаккха оцу лаборатори чохь и некъ бу тхан цхьаъ. ТӀаккха иштта диалектологи бохуш долу дакъа а ду, диалектизмаш ярташкахь, маьӀ-маьӀне ламан кӀошташкахь, вай нохчийн маттехь лелаш йолу диалектизмаш толлуш, уьш Ӏамош. ТӀаккха ас беш болу болх иза топоними хӀоттаяр, уьш гулъяр декъахь болх беш ву со. И топоними Ӏаламат чӀогӀа дахарехь маьӀне хӀума хилла иза. Хьалха-хьалха суна сайна иштта со Ӏилманча вацахь а, меттан говзанча а вара со, нохчийн мотт, оьрсийн мотт, литератураш хьоьхуш, говзалла йолуш ву со. ТӀаккха и топоними хӀун ю хаарий, иза муха кхоллало хаар бен, кхин оцу дукха кӀоргене, Ӏилманца кӀоргене гӀиртина вацара со. ТӀаккха иза дахарехь Ӏаламат чӀогӀа маьӀне гӀуллакх хилла иза. ТӀаккха оха тхайн институт Инстаграм чохь «Топоними ширачу дахаран куьзга» аьлла, иштта рубрика а йолуш, кест-кеста къамелаш деш передача а ю тхан иштта вовшахтоьхна. Ткъа топоними яа ю, башха хӀума ю иза, инзаре тамашийна кхоллуш хилла иза. И топоними кхуллуш верг цхьа стаг вац иза, цхьа юрт яц иза. Къомо, халкъо, адамаш кхуллуш, кхуллуш хилла иза. Цкъа цхьана дашца цӀе туьллуш, тӀаккха и дош хуьйцуш, цунна тӀе кхин дош тухуш, цхьа дош дӀадоккхий хуьйцуш, тайп-тайпана некъашца кхоллуш хилла оцу топоними цӀераш. Ткъа топонимаш хӀун ю? Уьш нохчийн маттахь вай техкина йолу ирзий, шовданий, хьанний, даккъий, лаьмнийн, аьрцний, боьлкий цӀераш ю уьш. Ткъа хӀоранна оцу цӀера чудуьллий, доккха истори маьӀна ца хила а мега, амма бакъду, вайна довзаза а ца долуш, довзаза йиш йоцуш, таллаза а ца долуш долу даккхий истори, культура, дахар Ӏера, вай къоман хиллачу, тахана карахь долчу дахарх лаьцна вайна хаамаш беш, Ӏаламат чӀогӀа мехала гӀуллакхаш ду оцу чу дехкина. Хьажахь, топоним цӀе ю-кх и, ирзо цӀе ю-кх и, лома цӀе ю-кх и, дукъ цӀе ю-кх иза алар бен кхин гена ца ваьллачунна и хӀун ду а хуур доцуш чӀогӀа маьӀне доккха хӀума ду иза. Масала, сайна дика а девзаш, сайна гина а даима вахарца, Ӏерца, жехьа, бежехь, мангалца со лелла хьийзанчу махках йолу топонимаш, уьш дика а евза суна, уьш дика талла а ларийна со, тӀаккха оцу хьокъехь дерг а жимма ала воллу со. ХӀунда оцу топонимийн маьӀна мел ду, уьш муха кхоллало бохуш дерг довзийтар дуьхьа. ТӀаккха топонимаш кхоллаелла цхьацца исторический муьршкахь, иштта а екъало уьш. Топонимаш кхоллаелла цхьацца территориальный, меттигийн башхаллашца кхоллаелла топонимаш ю вовшех къасто езаш. ТӀаккха цхьацца исторический муьрехь, мацах вай Туркойн махка дуьйгуш Кавказехь тӀом лаьттина шерашкахьлера, тӀаккха вай дохийна Сибрех дигчу заманахьлера, ткъа тахана хӀара керла зама тӀейогӀучу хенахь хиллачу хийцамех доьзна, иштта тайп-тайпана дахаран цхьана билгалонашца кхоллаелла топонимаш билгалйоху оха. Масала, Нажи-Юьртан кӀоштахь ТӀуртиг-ОтаргӀа бохучу юьртара ву со. Тхан гергахь Ӏаллара, Шоьна, Сесана, иштта цӀераш йохуш йолу ярташ ю. Оцу ТӀуртиг-ОтаргӀа, Шоьна юккъехь нислуш, оцу Шоной махка тӀехь нислуш, Коьжалг дукъ бохуш дукъ ду. Масала, со вехачу юьрта тӀеххала Туп лаьттинчех бохуш кхин цхьа дукъ ду, оьрсийн маттахь аьлча, высотка ю иза, оцу махкахь уггар лекха меттиг ю, лекха гу бу иза. И ши цӀе ю церан топоним: Коьжалг дукъ, тӀаккха Туп лаьттинчу. ТӀаккха Ӏаллара, ШогӀал-Берда юккъехь КӀаргӀале бохуш кхин цхьа меттиг ю. Иза кхо топоним хьаэцна оцу хьокъехь къамел дан лаьа суна хӀинца. И топонимаш муха кхоллаелла, уьш хӀунда кхоллаелла? Кавказский тӀом болуш, тӀаккха императорский эскарш вай махка а даьхкина, нохчашна ницкъ бина, нохчий хӀаллакбина, мух бина, хӀара мохк маьрша а баьккхина, паргӀат а баьккхина, хӀокху чохь шайн стратегический Ӏалашо дӀахӀотто леррина болх хилла хӀокху чохь хьаьвзина. Иштта оцу декъа юккъехь хилла, Дарахь волчу Шемална тӀе беана бӀо бу, Гезлой гӀопера хьалабаьлла, 1842-чу шарахь инарла Павел Граббе коьртехь волуш 10000 эскар хилла арадаьлла, Шемал лаца и вохо Дарах доьдуш. ТӀаккха вайна евзаш йолчу Ишхой-Юьртахула, Местик дукъ тӀехула, Бешал-Ирзехула, оцу йиташ йолчу оцу ТӀуртиг-ОтаргӀахула хьала а деана и доккха эскар, хьаннаш а хьокхуш, ярташкара а нах тӀе а кхоьхьуш, шайн эскаршций и хьаннаш а хьокхуш, оццахь шайн чекхдовла, шайн чоьнаш а йохуш, иштта хьаладеана боху и эскар. ТӀаккха оцу Коьжалг дукъ кхаьччу хенахь, бархӀолгӀачу денахь оцу Коьжалг дукъ хьалакхаьчча иза, догӀа долуш, бахка ца луш, чӀогӀа хала баьхкина уьш. Цул тӀаьхьа ЦӀонтарой ШоӀип-молла, Шемал наиб волу. Цо шен боцца дуьхьал а ваьлла, эццахь кӀело а йина, тӀом а бина, и Павел Граббе эскарш чӀогӀа гӀелдина, аьтта цо уьш. ТӀаккха шен тӀеман куьйгалхошций дага а ваьлла, шен тӀеман совет а гулйина, кхидӀа вай долхахь, вай дӀа муххал а дахалур дац кхин хьала. Вай юха а дерзалур дац, вайна юхаяхьа хӀума а хир яц, юхавига салтий а хир вац аьлла, оцу балхах кхерабелла, юхабирза уьш, юха а бирзина хьан бохуш, и ас дуьйцуш долу оцу Туп лаьттинчу олуш оцу дукъа тӀехь хьалабевлла уьш, цхьана агӀор берд болуш, вукху агӀор хьаннаш а йолуш, къевлина меттиг ю и. Шен арьергард эскарш юкъаметтехь а долуш, гонах шайн ха а хӀоттийна, говраш лазийне, варданаш йохийне, пушканий тачанкаш аьттий, тӀаккха берриге шайн тӀеман хӀаллакбина болу гӀирс и юха меттахӀоттош, тӀаккха юха, оьрсийн маттахь аьлча, перекомплектоваться деш, оцу тӀехь ши де-буьйса даьккхина хилла оцу Граббес. И ю и Туп, дислокация войск, цуьнан эскар лаьттина, цуьнан бӀо лаьттина меттиг ю и. Цундела хӀетахь тхан юьртахь, махкахь цӀе тилларх, тахана хӀокху дийнахь Туп лаьттинчу олуш ду оцу меттигах. ТӀаккха иштта и бӀо юха дӀабахана цуьнан, цуьнан йисина аьхкаш, цуьнан эскара дисина кегий дакъош. Цул тӀаьхьа 1845-чу шарахь Низапный гӀопера Дагестанехь йолчу эццара лома кӀел хьала а дахана, тӀаккха граф Воронцов коьртехь а волуш, 20 эзар эскар, изза эццахь ДаргӀахь волу Шемал вохо, и схьалаца а доьду эскар, оцу ДаргӀа чу кхачале, нохчий тӀемалоша, бӀаьхоша боха а бина, ата а аьтта, уьш охьабогӀуш, юха а оцу Коьжалге дукъ кхаьчча уьш, оцу Коьжалгехьа юха а даккхий тӀемаш а хилла, гуттар а эшаш, гӀорасиза хилла волу и граф Воронцов. Ша оцу дисинчу эскаршций охьаволавелла, Яссийца охьа ярташкахула охьаволавелла вогӀу иза, Ӏаллара, ШогӀал-Берда юккъехь сацийна иза. ТӀаккха Шемал эскарехь наиб волчу Шелара ТӀелхка, артиллерист волу, шиъ йоккха топ йолуш шегахь вахана, Ясси дехьа агӀорхула, аьтту агӀорхула тӀе а веана, и шиъ йоккха топ етташ, ког баккха а ца витина, цигахь сацийна латтийна иза. Юха цул тӀаьхьа Гезлой гӀопе орцу а дахьийтина, цигара дуьхьал веанчу инарла Фрейтаг шен эскаршций веана кӀелхьарваьккхина дӀавигна иза. Оцу меттигах тахана оха КӀаргӀале олу. КӀарлагӀе хӀун ю? КӀарлагӀе юхуш хилла-кх, махкахь ваха ца хууш, вон лелаш, хьашт доцург лелош, нахана бале ваьлла, зуламе ваьлла волу стаг, дийна волуш велча а, цунна неӀалт ала бухуш, цхьа бӀогӀам а бугӀе, я барз а бой, оцу тӀе тӀулгаш а кхуьйсуш, Делан неӀалт хилла хьуна хьанех бохуш, цӀарций и неӀалт кхайкхош йолу меттиг и КӀарлагӀе ю. ТӀаккха вай мохк хьеш, вай халкъ хӀаллакдина, вай ялташ дохийна, вай даьхни хӀаллакдина, вай дегнаш дохийна, вай сий дайа гӀиртина волчу оцу граф Воронцовна неӀалт ала йоьгӀа кӀарлагӀе хилла эццахь. Воронцовна неӀалт хилла хьуна баха боьгӀа бӀогӀам хилла боху. Ткъа стагана кӀарлагӀехь мангал хьокхуш ву со, кӀарлагӀехь бежехь ву со бохуш, юьртахь вехаш волу стаг Ӏа, тӀаккха и кӀарлагӀе хилла дисна иза. Ткъа оцу топоним цӀе кӀарлагӀе, Туплаьттинче, Коьжалг дукъ, и кхо топоним схьа а эцна, уьш яста воьлча, оццул йоккха истори ю-кх оцу чу йиллина. И истори я а яйна, йовза а ца йовзуш, лаьттийла ду-кх и топонимаш вай яйахь. Оцу топонимийн цӀераш вай йицъяхь, уьш толлучуьра вай совцахь, вай тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенна церан маьӀнаш ца довзахь, оцу чу диллина, оцу цӀераш чу дехкина долчу, оцу исторически долчу оцу маьӀнийн доза вайна ца довзахь. Доьххар хир ду-кх цуьнах. Вешан дай а, ворхӀ а дай а муха баьхна, церан дахар муха хилла, тӀаккха цара шайн паргӀато, шайн маршо муха ларйина, хӀун некъаш хилла церан кхолламо хьалха хӀиттийнарш, ша дерриге а оцу чохь ду-кх иза. И кхо цӀе вай ларйичхьана, Ӏилма а ду вай, исторически Ӏилма а ду вай, меттан Ӏилма а ду вай, хӀинца цу тӀе топонимийн Ӏилма а ду вай, тӀаккха уьш дерриге а вайна девзаш хилахь, вайн дахар довр дац. ТӀаккха вай беллачех, вай дӀабаханчех, хьалха хиллачу вай ворхӀ а дайх болу хаамаш, цаьрга йолу безам, марзо вай ехар ю. Дала доьхначу дийне ма кхачадойла вай. Иштта истори маьӀнаш иштта ду, культура маьӀнаш ду оцу чу дехкина, дахар Ӏер маьӀнаш ду. Цхьанне хӀуманна кхин кӀорге а йоцуш, масала, Муса бохуш стаг цхьанхьа шен кхаа юьххьехь шовда даьккхина. Цуьнах тахана Муса шовда олу, 100 шо хьалха и даьккхина делахь, хӀунда и цӀе ларйина цо. Муса бохуш стаг даьккхина а ду иза, тӀаккха хьо даьккхинчун Дала сагӀа дойла хьо, Дала гечдойла, Дала къобалдойла хьуна хӀара беркате гӀуллакх баха а дуьсу иза. Иза эхарт ваханчу стагана доккха дика ду иза. Масала, истори муьршка декъало вай топонимаш кхоллаялар, уьш кхоллар аьлла дийцира-кх вай. 1944-чу шарахь вай Сибрех а дигна вай мохк кхечу кхайкхаза баьхкина болчу хьешаша дӀалецна. ТӀаккха Дагестанан махкара къаьмнаш даьхкина, уьш даьхна кхочохь 13 шарахь. ТӀаккха иза уьш бала а леш, баха а бехаш хилла, нохчийн кешнашка боьхкина меттигаш ю уьш, делахь шайн юьстах кешнаш лелийна царна. Дукхах йолчу нохчийн ярташкахь, кӀотаршкахь суьйлийн кешнаш олуш кешнаш ду. И топоним ю. И хӀунда олу цунах суьйлийн кешнаш, цуьнах хӀунда ца олу эрмалойн кешнаш аьлча, йийца йоккха истори ю-кх оцу чохь. Иштта дахарехь хиллачу оцу хӀуманийн билгалонаш тахана йолу дела оцу топонимашкахь. Топонимийн ширачу дахаран куьзга аьлла, иштта тиллинера оха оцу тхайн Instagram рубрикан цӀе. ТӀаккха хӀорш дийца хьехо дукха хуьлу хӀорш. ТӀаккха шовда, арц, Ӏин, ирзо, гу. Уьш лам чохь йолчу кӀоштахь а, аренца йолчу ярташкахь а и топонимаш кхоллаялар бес-бесара ду. Масала, ламанца баьхна, нохчийн махкахь баьхна дукха хьолахь вай дай. ТӀаккха цивилизаци еана, аренца охьабиссинчул тӀаьхьа, аренца тӀехь баьржина баха охьахевшина чӀагӀбелла, лам чохь хьуна хьокхуш, ирзош дохуш. ТӀаккха даьхни кхобуш, ялта де ирзо доккхуш, хьаьрмаш йохуш, даьхни кхаба, жа дажо, бажа бажо, кол жӀалам яьлла, букъбелла хилла болу мохк цӀанбеш, наха лелийна иза. ТӀаккха шен-шен цӀарца ирзо цӀе а тиллина, шен-шен цӀарца шовдан цӀе а тиллина, шен-шен цӀарца боьлак, гечо, кӀажа олу-кх вай, цӀераш техкина. Уьш тахана яха йисна. Уьш тахана талла а толлуш, кӀоштахь, ярташкахь и девзаш болу нах карабой. ТӀаккха цуьнца бала а болуш, цуьнах дог лозуш, цуьнах Ӏеха а луш, тамаш хеташ болу нах кара а бой, ма-дарра цаьрга схьа а дийцийтуш, оцу тӀехь и талламаш бу оха беш берш. Масала, шовданаш а ду, тайп-тайпана ду уьш. Къулла а олу вай, шовда а олу вай, руьйта а олу вай, нуьшка а олу вай. Уьш шен-шен маьӀнаш долуш ду. Масала, къулла. ТӀе тхов а ца туьллуш, цхьана кӀог чохь малхий а тодой, кӀаг боккхий, цхьа хьосто а карадой, иза куьпахь а хуьлу иза. Я цхьана шина-кхаа стеган лулахь куьпахь а хуьлу иза. Иза къулла ду. ДогӀу кхаа дуьххьехь, цхьана мангал хьокхучохь, я асар доккхучохь, я бажа лаллачохь, цхьанхьа эццахь къулла хила мега, цкъа цхьана ханна бохург ду иза. А доккха шовда ду иза дин юьрто я ах юьрто, молуш оьцуш долу и цӀандеш. и Ӏалашдалийта тӀехула тхов туьлле, шовда до цуьнах. Иштта къастадо уьш. Масала, руьйтанаш ю, жа, бажа, хи мало тӀелохка меттиг, цунах руьйта олу. А кхин цхьа дош ду, нойшка хилла иза дуьххьара, нойшка бохуш, шовданехь нойшка йиттайо, юьртара дохна хи мала йиш йолуш. ТӀаккха шайн мел делахь и хи лардан, Ӏалашдан, гулдалийта йохкуш ю и цхьайолу нойш. Юьртахь, масала, оцу нойш тӀе а хьовш, цигахь яккхий истангаш, даккхий истангаш делахь, и истангаш дуьттуш, яккхий бедарш елахь, уьш юьттуш, хӀума лелош хилла. ТӀаккха нойшка олуш хилла цунах. ТӀаккха цхьацца фонетический хийцамаш а хилла, олуш и дош нуьшка аьлла дисна иза. Суна сайна чӀогӀа хазахеташ дош ду и нуьшка. ТӀаккха и нуьшка бохуш долу дош ярташкахь лелош хилла иза. Масала, Нажи-Юьртан кӀоштахь Зандакъ-Юьртахь Нуьшка бохуш хи ду, топоним ю. Иштта Веданан кӀоштахь йолчу Эрсан-Юьртахь Нуьшка бохуш дош карийра суна. ТӀаккха шина-кхаа юьртахь ду и дош. ТӀаккха иза Нуьшка бохург цигахь дахар кхоллам некъаш тӀехь лелаш болу кегийраш гуллуш, дуккха адам хьийзачохь, безамаш бийца, тӀаьхьийчу йоӀана тӀаьхьа вахана кӀант вистхила йиш йолуш, адам хьийзаш, тӀаккха лийчочо аьлла даш шен говр а лийчош, тӀаккха говран бежан дохна хи а малош, массо а гӀуллакхана адам хьийзаш меттиг ю и Нуьшка. Иза шовда а дац, и къуллу а дац иза. ТӀаккха шина-кхаа стеган лулахь цара шайна дезарна даьккхина долчу къулли тӀе йоӀ хӀуттур яц, оцу къулли тӀе кӀант тӀаьхьа а гӀур вац. ХӀунда аьлча иза цхьа нехан керта вахар санна хӀума ду, иштта цӀийнан юххехь хуьлу и къулла дукхахьолахь боху и. Хуучара дуьйцу соьга. ТӀаккха куьпа даккха, пхьоьхана даккха йиш йолуш долу гӀуллакх, некъ, шен безаман некъ, шен лохуш долу, хӀуттуш долу захалон некъ бахьа йиш, и бийца йиш йолуш меттиг хила еза и Нуьшка. Иза оьрсийн маттахь аьлча, цхьа вай къоман традицица, вай цхьа ламаст йохуш йолу цхьа площадка ю, и цхьа майда ю иза. Эццахь лечкъа везаш вац, эццахь къайлаха къамелаш хила дезаш дац, иза цӀена гӀуллакхаш дийца, цӀена къамелаш дан меттигаш ю бохуш, оцу юьртахь бехаш болчу баккхийчу иштта довзийтира суна иза. ТӀаккха уьш дукхахдерш ас сайгара дуьйцуш дац, хетта а хоьттуш, айса тамаш а бина, сайна тоъал цаьргара жоп дехна. Дийцийтинера, иштта дуьйцу иза. Юьртахь дуккха а нах бу хӀинца а бисина, халахеташ делахь, и шайн оцу олуш ду-кх иза, шайн оцу мерачу муцций и гӀуллакхаш девзаш болу нах хӀинца жимбелла, уьш дӀабевлла, Дала уьш декъал бойла. ТӀаккха цаьргара схьаэцна, церан къамелашка ла а дегӀана, церан бала а кхаьчна, и хӀума тамаш а хетта болчу наха юккъехь, чкъуран юккъехь хӀинца а нах болуш бу уьш дийца. Иштта маьӀне хӀума ю-кх и топоним, тӀаккха и талла а теллича, цуьнан маьӀне девзача, дукха хӀуманаш ду-кх оцу чохь дийца вайна пайденна хила. Тахана Ӏилма а толлуш ду, тӀаккха истори а толлуш ю, нохчийн мотт толлуш бу, литература кхуьуш ю, журналистика кхуьуш ю. ТӀаккха мелла а оцу тӀехь къамелаш деш болчу наха телепередачашкахь, радио къамелашкахь а, шайн блогаш чохь а, я инстаграмаш чохь а, иштта оцу топонимех пайда а оьцуш, и топоними йовзийта а хьожуш, я и цӀе карлаяккхар дуьхьа, и топоним евзаш хилийтар дуьхьа, иза халкъ юкъаяккхар дуьхьа, оцунна гонах къамелаш дан меттигаш лаха а мегар ду, дийцарш хӀитто а мегар ду. Масала, тӀаьхьа сан араяьлла цхьа киншка ю сан, «Ирзера мукъам» аьлла. Оцу тӀехь со вехачу махкара, оцу кӀоштара, ярташкара, Лулакула ярташкара дийцарш дукха хиламаш бу аса, баккъалла а хилларш, айса кхуллуш язбинарш. Оцу тӀехь иштта оцунах Ӏалашо а хӀоттийна, и топоними карлаяккха, и меттахӀотто, и юьйцуш хилийта, иштта уьш юкъа тийсина аса дукха меттигашкахь. Суна сайна иштта дика нисделла аьлла а хета, масситтам иза ала а аьлла соьга, иштта топоними кога хӀоттош дика болх бу иза аьлла. ТӀаккха топоними тахана кхуьуш ю. Тахана ирзо ца даккхахь а, шовда ца даккхахь, къулли ца даккхахь, топоним, хьанех хьо мичахь ву, цигахь ву со аьлла цӀе йоккхуш йолу меттиг ю-кх и топоним. Ӏам болчохь ву со, я лакхара зӀара долчохь ву со, я наж болчохь ву со, я муьстаӀаш болчохь ву со, баккхор болчохь ву со, зерат долчохь ву со, маьждиг долчохь ву со, олу-кх вай. Уьш ю-кх и топонимаш. Уьш гӀалахь, йоккхачу юьртахь урамаш хуьлу шайн цӀераш йолуш. ХӀора цӀийнан шен-шен лоьмар хуьлу. И санна координаташ эр ду-кх вай, волу меттиг билгалъян пайденна ду иза тахана, цул совнаха дижина ца дитчхьана, оцу чохь долу маьӀнаш вай теллачхьана, хаза деха санна, вайна оьшуш болу баккхий дахарера хаамаш бу оцу чохь. ХӀинца вайна дӀадахана и ирча гӀуллакх девза-кх вайна, тӀемаш бара, хӀуьнан дин чохь танк иккхина меттиг, минан дин чохь кема охьадоьжна меттиг, хьо дехьа йолу, хьанех вийна меттиг, хӀуьнан дин чохь герз тоьхна меттиг бохуш, иштта аса цхьа литературни маттах доцу дешнаш цӀийма ала делира суна, делахь долуш дерг дахарера ду-кх хӀара. Иштта керла кхоллалуш ю и топонимаш, хӀинца а уьш дукха шуьйра юкъаевлла яцахь а, маьӀне йолуш, шайна чохь чудиллина долчу оцу шен маьӀне гӀуллакх тӀехь билгал а евлла, дуккха топонимаш ю керла кхоллаелла. Иштта ду-кх оцу топонимийн гӀуллакх. Нагахь санна шайна ярташкахь и топонимий евзаш, соьх тамаш беш волчо шайна талла а талле, дага а лаций, ша волволчохь язъян а мегар ду, кхоло хӀинца киншка кечъеш ду тхо араяьккха. Нажи-Юьрта, Ведана, Курчалой-Эвла, Гуьмсе йиъ кӀошт теллина тхо девлла, шина шарахь болх бина оха, хӀинца иза цхьаьна а тоьхна, цуьнах киншка арахеза кечам беш ду. ТӀаккха иштта тӀаьхьаре ала дитира аса, и болх хьалхе дуьйна, цхьана заманчохь дуьйна толлуш схьабеана болх бу иза, тӀаккха дӀатесна битина болх бац. ТӀаккха нохчийн къоман юкъахь кхиъна а, ваьхна а волу, цӀарна а цӀе яхана волчу вайн къоман дикачу кӀанта Сулейманов Ахьмада иштта къа а хьегна, важа Союзан Ӏедал долчу хенахь хӀоттийна «Топонимия Чечни» аьлла киншка ю. ТӀаккха бакъ ду, цхьана денахь, цхьана стагана дерриг дан а ца ло, и лара а ца вина, иза воккха а хилла, кӀад а велла, иштта цо бинччохь, бинччул и болх вай болуш бу, мехала болх аьлчи, кхин ца хиллал чӀогӀа мехала болх бу иза. ТӀаккха хӀинца вайна хууш ма-хиллара, май бутт болалучу хенахь хӀокху шарахь 100 шо кхочу Сулейманов дуьнен тӀе ваьлла. ТӀаккха цуьнан сийна, цуьнан хьурматана ялийта гӀортийна и киншка арахеца дагахь ду тхо. ХӀинца оцу тӀехь редактура, оцу тӀехь корректура аьлла болх дӀаболийна оха хӀинца хӀокху деношкахь. ТӀаккха январь чекхбалале. ТӀаккха тхан нохчийн меттан институтан директор ву Умхаев Хьамзат. Ӏаламат чӀогӀа оцу хӀуманна юкъ йихкина араваьлла а ву иза, чӀогӀа и гӀуллакх лууш ву иза. ТӀаккха Хьамзатан ойланца цо тӀелаьцнарг и кхочуш хиларе, и вай даккхий а дезаш, цуьнан болх хиларх тешна ду-кх тхо дерриге. Дала аьтто бойла вай.